Can I bod tro'n help? Ydy. Dwi am bod yn onest efo ti, Arwen. Dydy heddi ddim yn mynd i fod yn hawdd i neb. Yn enwedig ti. Dwi ddim yn meddwl hyn mewn ffordd gas, Arwen. Wyt ti yn berson gwan. O'n i'n gallu gweld ni ar ôl 10 eiliad yn y gyfarfod ati. Mae'r hedwyr ma. Maen nhw'n gallu aroglu gwendid. Newn nhw gymryd un lwc arno ti. A meddwl, na chi berson gwan. Beth am cymryd mantis ohono hi? Beth am ei siaffio hi'n iawn? Maen nhw am dychwalu di'n rat. A maen nhw'n mynd i dyholli di'n ddoi. O'n i bai. Dyma ti'n gwrando arna i. Iawn, sir. Dwi wedi gweld sawl steward da yn cael ei bwlio dros y blynyddoedd. Paid ag arnyn nhw'n bwlio ti, Anwen. Cofia, ar wahân amdana i. Ti yw'r person pwysica yn y ras. Nid y dyn sydd yn ennill y ras. Nid yr Kenyans a'r Ethiopians ma. Nid y gŵr o Tumble sy'n rhedeg y ras cof am ei famgu. A nid y dyn mewn siwt gorilla sy'n siwr o fod gyda rhyw anabledd dysgu. Ond ti? Sioe, efe? Heb sywarded, does na'n llenyn. Beth ydy ras sy'n drifen Arwen? Lol, dwyth o'n nytters yn rhedeg drwy Gerdd. Dyna beth. Da i ddim i neb. Hefo ni, does na'n ras. Sgen ti papur a phensil? Oes. Da iawn. Papur a phensil yw'r alpha a'r omega yn arfogaeth y stward. Os weli di unrhyw un yn camddehafio, nodau prif nhw lawr, ac adrodda nôl i mi. Dyma restr i ti, o rhai sydd angen i ti cadw llyged arno. Yn gyntaf. Ac y ffynnau blaen. Nhw yw'r rhai sy'n fwyaf benderfynol o lwyddo doed a fel. Felly, nhw sy'n fwyaf debygol o dwyllon. Gwylia nhw. Yn ail. Yr anabal. Just achos bod chi ychydig bach yn sbesial, dydy e ddim yn golygu bod chi'n cael ei rhyw short cuts. Paid a trysto dim arnyn nhw. Ac yn drydydd, y rhai sydd angen i ti cadw llygad barcud arno Anwen. Y rhai sy'n mynnu hynny y ras wedi gwisgo rhyw ffocin siwt wirion. Mi na i adael hwn i ti. Ti wedi gallu. 2 munud yn ôl, pan oedd fi ar y llaw, nes i gweld fi ar y llaw, ond nes i penderfynu gwylio fi yn lle. Felly nawr na ti ddim yn gallu helpu fi. Ond diolch am y cynnig. Beth ydych chi'n neud yma? Marathon? Esgusodwch fi? Fi'n redeg marathon. Cewch chi ddim redeg y ras? You are? You will not be running the race. Yeah, nes i cael drifti, ond beth i'n meddwl yw pan fi ddim yn gallu cael redeg e. Oherwydd chi'n rhy
dynas. Cewch chi ddim siarad fel yna efo stward? O'n redig o ros dros craps, man. Mae hi'n dweud yn adran 3 friori'r 6. Ni chydi teir y defnydd o iaith a wes. O, na. Craps. Cats Rescue and Protection Society. Craps. Cathod. Yeah, cathod. Ond ti di gwisgo fel penguin? Ie, fi'n gwybod. Mae fe'n anim am right. Mae fe'n gyffim. Nawr, ti'n mynd i gadw fi redig y ras yma? Ti'n edrych fel person nice. Mae reolen edrych yn angos i ti nawr. Adran 7, really deuddeg os dwi'n cofio'n iawn. Na, fi ddim moyn gweld e. Ti'n meddwl fi'n gallu mynd ar papur yna at y cats a dweud dyna pam fi ddim yn gallu rhoi medicine i ti, i roi arian i ti, i bwydo ti? Na, fi dim, achos mae cats ddim yn gallu darllen. Anwen. Reol yw reol, ac ewch chi'n o lif arall yn torri nhw tra'n edrych dros y marathon yma. Na'r yn gofyn i chi i neithio'r gwy o ras neu mynd gytre. Rwyt, fi wedi ceisio bod yn nais am on, ond gwranda, Annie. Peidiwch galw fi Annie. Dwi'n dweud y ras mae dros craps, Ellis yn safio'r cats mae hyn yn achos da, a gyd ti'n gweud yw na. Mae gen i reswm da, am yr oedd o ateb na mae dweud mewn ddi a gwyn. If you're late you can't begin. O, gwranda ade hi, y jobs o'r ping a'r brin, y jacket melyn shit, ti'n edrych fel blue tit. Am y pan! Chi, ti di gwisgo fel penguin? Rwyt, fi'n digon i'r plot, we're now like kid you long, I'd waiting ever more, or you'll be on the floor. Not just craps, Ellis yn safio'r cats mae hyn yn achos da, a gyd ti'n gweud yw na. Newydd orffen yn yr ysgol, a ti dal ddim yn gallu cael lases ti. Dysgu ti felcro yn y tŷ, gwboi? O, credu ni wedi tref trawd ond o ddysgwch chi hwnna yn ysgol cynradd. Wel, ti'n dod â ni neu be? Le? Abertawe, the drinking office. O, na. Pam ddim, Sean? Sy'n byd i wneud fan hyn? Sy'n gwaith i gael? Hei, a dad yn gweud bod yna gwaith i gael ar y bint. Wyt ti wir mae'n gwario gweddill dy oes yn gweithio ar y bint yn drewi o shit? Come on, Sean, gyd i weld y byd ys ti yn yr arni? Ie, ar mannes neb eisiau gweld. Wyt fi all fan hyn yn drewi o shit. Na, sa'n gael ti fynd bod ti'n dweud ti'n dod â ni? Wow, no. Dim just y lle yn crap mae'r awn dan o'n bobl. Dyn nhw beth sydd yn yr Almaen, Canada, Cyprus. A mae merched yn caru boi mewn uniform. Peth yw, oedd hanner fant o fi'n mynd i'r coleg. Coleg? O, pam lai? Sawl ty gais sydd y ti? 5? Ie, cynta. Ei, ges i curly O, gred, gyd i weithio ni pwy gwlad ni'n gomio heddi. Dy'r man, Sean. Ni ddisgwyl ar ddôn di. Pa beth ti'n cael as ysgydau ti? Popeth? Go on, te. O boi. Ond os fi'n gael ei seithi yn rhoi ffwc
hogyn terrorist yn tŷ godi, bai chyfto i we. Hei, a gos ni'n digwydd bod yn yr un platoon y Prince Harry, na fi gachu yn y gas mas. Right, new recruits. As you know, today's new modern army offers many different opportunities for you to develop skills while serving on a queen and country. During basic training, we've taken into account all that you have to offer and have chosen a tour of duty best selected on your individual skills. Could Private Jones please step forward? Private Jones from Wales. South Wales. Private Jones from Cwmtwc. Upper or lower? Upper. Captain Bath, can we stop stepping forward, please? Or we're going to be with the audience in a minute. Don't break the fourth wall, Jones. It's not becoming of a private. Sorry, sir. Sorry, pal. You're all called Jones. And you all come from the same village. How can you not be related? We're not related, sir, but we all have Miss Purdy, who was Sunday school teacher in 1996. And we were all banned from Mr. Stepford in 2002 for kicking Mr. Earth in balls. And we all lost our virginity behind the library for £2.50 to Larry Chips last year. Do you know a Larry Chip, sir? I'm afraid I haven't had that pleasure. You're in a jingle, boy. Doesn't matter anyway. We've thought long and hard about the best place to send you, and we have decided upon Helmand Province, Afghanistan. Oh, Tachi. Will Prince Harry be there, sir? No. You've got a third-rate education, but it doesn't bother me if you can run and point a gun towards the enemy and kill a man you've never met. We'll call that bravery, because now you're in the army, and your soul belongs to me. In the army! In the army, we will find the brothers. In the army, we will point to man. In the army, we'll all be heroes when we come home. In the army, in the army, in the army, in the army. You may not know the fine points of global history, but who cares? You've got a gun in the famous BC. To kill a man you've never met, we'll call it bravery. Cause now you're in the army, and your soul belongs to me. In the army! In the army, we will fight the brothers. In the army, we will put it to rest. In the army, we'll all be heroes when we come home. And we'll all be heroes when we come home. Yr hael ar ein cefnau a'r llwch o dan ein trac, a'r pridd o dan ein siodrach, yn gymryd In the army, in the army, the army. redeg, rhaid i mi wneud fy rhan, a lladd yn enw ryddid, yn llwch at In the army, in the army, the army. In the army, the army, the army. Army, army, in the army, army.
Dwi'n iawn, dwi'n Siwr, iawn. mae'n slaw rhywbeth. Dwi'n iawn, oce? Ti'n di ofyn yn bob 5 munud. Na, fe jyst yn ei siwr bod ti'n iawn, ac i. Dwi'n iawn. Be nath y doctor ddeud? Gweud, Be nath y doctor ddeud? bod ti'n gwertha. Na ta. Stopio fysian. A gad mi off yn y ras ma, oce? Ond rhodri... Bloody hell, ma! Stopio, please! Weithiau rwyt ti'n ddiall ac weithiau rwyt ti'n weithiau rydw i'n brifo dy amiad di fan hyn weithiau rwy'n hapusach pan rwyf ar ben fy hun weithiau rwy'n dy garu ac weithiau do'n i ddim mae dy lais di weithiau'n feddal ac weithiau mor ymhell mae dy frechiau weithiau'n wely a dro arall fel het weithiau rwyt ti'n ddiall ac weithiau rwyt ti ddim weithiau rydw i'n brifo dy amiad di fan hyn weithiau rwy'n hapusach pan rwyf ar ben fy hun weithiau rwy'n dy garu ac weithiau do'n i ddim mae dy gariad weithiau'n nefoedd ac weithiau mae dy gael di weithiau'n breuddwyd a do arall yn lleffu weithiau rwyt ti'n ddiall ac weithiau rwyt ti ddim weithiau rydw i'n brifo dy amiad di fan hyn weithiau rwy'n hapusach pan rwyf ar ben fy hun weithiau rwy'n dy garu ac weithiau do'n i ddim Mwy o brofion. Ie, Achos y cyn y pen ma. ie. Dyw e ddim byd i boeni amdano, ond mae angen i fi checo. Doctor. Oes y chance fod o wedi dod nôl? So'n i'n gwybod dim ar hyn o bryd. Oes y chance? Ac yn lleddfu'n hyd. Helo, chi wedi cyrraedd ffôn Becky. Hi, you've reached Becky's phone. Gadewch ni gysrol y dôn. Leave a message after the beep. Hi Becky, Steve sy'n ma'n gwaith. Rhonda, ffonio fi nôl ar ôl ti gafod. Oce, diolch. Ta-ra. Helo, Rebecca, Mas yma. Jyst fod ni ddeud pob lwc i ti yn dy ras heddiw. Was o'n lyflu dy weld ti penwythnos yma. Ffonia fi. Hi, Becky, it's Wayne here from Match.com. I was just wondering whether we could meet up maybe Tuesday or Thursday so we can compare schedules. Os chi moyn i gorau allan o fywyd, mae'n rhaid i chi gael amserau. Y chwarter i chwech. Codi, cawod rhag gwasglau. Gwylio calorïau. Mas o ti erbyn chwech. Mewn y gym. Mewn i'r gym, peiran trwyfo canolbwyntio ar y coesau yna'r cefn, yna'r breichau. Rhaid gryfhau. Pedair ras yn pedair mlynedd, pedair mlynedd, weithio'n ganed, dan y swyddfa. Roedd o'n gwaith i ddod mis nesa. Ar wneud y gym i'r swyddfa, 20 munud. Becky Russia. Cawod coen a'n gwneud gyfeiriad, sydd i rannu. Becky hurry up. Sydd i rannu. Becky hurry up.
I'm afraid it's not good news, Private, Jones. Jones, that's right. The field medic informs me that you've lost all sight in that right eye. I know. It says here you were caught in a roadside explosion. 2 fatal casualties. Privates, Jones and Jones. Of course. You're from the same village, weren't you? Related? No, sir. So you weren't brothers then? Not through blood, no. I want to carry on. I'm afraid that's quite impossible. The British Army can't let a half-blind private back into a combat situation. It's too much of a risk. It's all I'm good at. I'm sure there are other opportunities open for you. It says here that you are a Welsh speaker. I'm sure recruitment could find something for you to do. Going around the Welsh schools, exalting the virtues of the army. Plenty of young men and women trying to find a way out of the valleys, eh, Jones? Perhaps not. Honourable discharge may be the best option for all concerned. Sir. No need to school after all, dear. Cae dy lasses di a phopeth.
aros ma? Wel, o'n i'n meddwl mod i wedi ffindo hi. Ond puffin o fi. Felly mae fwy o'n o'r chi'n feddwl. Mae da penguin straight melyn ar ei ben. Nag wyt ti'n watcho Frozen Planet? Ond mae... Dyle beth ddim yn reial i ffindio hi, Anwen. Sori. Dy swydd di, Anwen, yw cadw trefen ar y freaks ma. Sori. I want to control. I want to control. Beth nawr? Mae redw'n smog golwyd o Dafyl. Ysmygu? Beth yw e'n ei wneud? A gweithio'r hwt ddim i roi e mas. Beth? Nawr? Yeah, we are on fort. Oh. Mae'n ffein yn dwi. Fi'n meddwl dylsech chi dipyn y sigaret na nawr. Diolch am. So fe'n iach iawn. A chi wastach amser eich hunan fel hyn. Rhaid becso am yr amser. Dwi'n jyst mae llonydd i gael ffan. Gwrandwch yma. Wy'n mynd i'ch bod chi'n dipyn y sigaret na nawr. Rhan yma, gwboi! Ydyn nhw'n rhoi sigaret na mas yr un man neu fydden ni'n rhedeg yn y Paralympics y flwyddyn nesaf. Wedi gael llombola o bobl fel ti. O! O na! Chi'n iawn! Chi'n o'r bandage, chi'n o'r parliament. Chwech i chi aros na. All sections are separate. Mama Bird is down. Repeat, Mama Bird is down. Paid a siarad wast. Wy'n iawn. Ond chi wedi cael los. Ie, wel, a bai pwy yw ni. Fe? Na de! Ti! Ti ni methu gwblhau unrhyw dasg wedi roi i ti hynny. Ti ffili dal a penguin. Ti ffili cadw trefen ar y rhegwyr ma. Ti'n gweud o fi lan fo web stitch. Ti ddau ddim, Anwen. Ti ys ar y safon a gyda chi ddeg o drafferth a sy'n bosib. Ond fi wir mae'n helpu. Yn teimlo'n anweledig, yn gwbl
sut cyrra pen yma? Mae gen lle amhosib i'w dri. Wel, allwch chi drinio fan, gallwch chi? Allwch chi drinio'r testicle y cancer a hwnna? Wan bam fflanci maml di fynd. Mae hyn yn ei pnig. Mae'n mynd lot fwy cymleth fan hyn. Pan chi'n sôn ar yn gynt? Fi'n deall bod hyn yn anodd. Dim ond ddiweddar gallwn ni wbach yn Chicken neu rhywbeth? Yn gobaith? Eto amser sgynnu ro? Misoedd. Blwyddyn ar hwyr. Ti dal ddim yn gallu cael asus ti. Fuck off! Byddais i rioed bod i bach yn simple. Fuck off, le bod fi dal yn byw. Falle bod ti dal yn fyw, os ti'n byw dy fywyd i ti Sion. Beth yr oll redeg hyn? Na be fi'n neud nawr. Os o beth ti'n hapus? Na pam ti dal i lusgo ni'n daim dy'r lled y ti fe? So chi ma go iawn. Fi sydd wedi redeg fi galed. Byddwch chi'n mynd yn stel.
ysgol na Sioe. Ti sy'n gwrthod gadw ni fynd. Chi di marw! Meles i'r brain, gyda llygen o'r pen. Oedd ei blin nhw'n goch. Siw ffoc i fi fod mynd gytra ar ôl gweld ni. Siw fi fod mynd i siopa. Siwr i fi fod wynebu pobl. Siwr i fod mynd lawr i pub i gael peint. Nid y holl beth yma pobl normal yn ei wneud. Sen ni'n gael y ffordd ydyn ni dal yn yr arni. Ne, ni'n gwybod beth nes bod pogi. Wy'n ofan bod adre. Wy'n ofan bod fi ffili byw na. O leio bod ti'n gallu mynd gytra. Stym ar ôl ond pentre glas. Stym ar ôl ond trydan llwybio. Stym ar ôl ond taid i galon. Stym ar ôl ond drws ar gyr. Stym ar ôl. Stym ar ôl ond drws ar gyr. Sneb ar ôl am wynebau diar. Sneb ar ôl am ysbrydion ddod. Sneb ar ôl dim ond cysgodion. Sneb ar ôl ond fydd y hun. Sim ar ôl ond oglau methiant, sim ar ôl ond arian mawr, sim ar ôl ond cymylau diod, sim ar ôl ond fydd y hun. Stym ar ôl ond pentre ddochan, sim ar ôl ond ysbrydion Stym ar ôl ond oglau methiant, sim ar Rebecca? Becky i ti? Pwy wyt ti? Sioe. So ti'n cofio fi o'n ein ysgol fan gyd? Siôn? O, Siôn. O'n i'n meddwl bod ti wedi mynd i'r armi. Wel, nhw'n nawr. Be ti'n ei yma de? Wel, wi'n byw lawr yma nawr, a gweithio lawr yn y bai. Wel, o'n i'n gweithio lawr yn y bai. Nes bod y cwmni wedi mynd ar gwal. Felly yn dechnegol wi allan o waith. Mae ffom dywles i'r ffôn yma. Beth ti'n neud yn rhedeg y marathon? O'n i'n meddwl. Sa'n siŵr rili. O, wi mewn siwrt gymaint o bôn, a sa'n gwybod pam. O'n i jyst moyn dangos i pobl bod fi'n gallu neud e. A nawr mae pawb yn gwybod bod fi'n mynd i ffeili. O'n i pryd i bod i weid rhywbeth neis fel cario ymlaen, Becky, bydd popeth yn iawn, Becky, bydd... Sorry. Dim ots. Ti'n gweud lot yn yr ysgol chwaith? Sa'n credu dal ti cario ymlaen. Mae gofan ti'n neud niwed i'r cwrs na. Beth yw'r ots? Mae wedi drosodd typini. Na yw ddim! Ti di colli gwaith. So what? Fi rhaid ti symud o gytre.
So, what? O le mae dati cartref i mynd nôl iddo? Jesus yn helpu fe. Fi'n mynd Jesus. Be ti'n gael hwnna? Look, fi'n sori am wyliau. So ti'n edrych fel rhyw tit? Dwi'n mynd. Ie, oce, ti yn.
Yeah, I suppose. Gerard? Is he bored? Wel, dy boed na nomen e. Gwneud mi sylweddoli. Mod i ar ben fy hunan. Eto. Sneb yn becso, fel oedd hi amdano fe. A mae gysiadau sydd fi. Fi just... Ti'n mynd stupid. So ti'n stupid? Ti'n lush? Ti'n reminder fi o mam fi? Mae'n dead? A fi'n miso i? Gewn ni fod yn friends i'n gilydd then? Ffrindiau'n gilydd. Mae hynna'n greit. Cennar. Cer? Yeah, go. Go away. Wel, ti'n mynd i orffen y ras neu ddim? O, ni ti'n siŵr? Mwyn y cacod. A bydd yna ar y diwedd potel a ddŵr a siocled i ti. O, Annie, fi'n lyfo ti. Ti'n bloody legend! Weles i'r pengwyn na wedyn? Do, a fi'n gadael fi orffen y ras. Fi wedi gweud ni a wneud diwedd arni. Mae hi'n rhedeg dros achos da, a fi wedi penderfynu bod ti'n cael gorffen y ras. Os ti'n gweud am men? O ti'n awdurdodol iawn fel na. Nôl pan cwmpodd y bachan ag yne. Wy'n fan o awdurdod. Ydych chi? O, yw. Diolch. Felly fi fy nôl at y boi noeth yna? Ych chi eisiau help? Na, fyddai'n iawn. Mae gen bobl sy'n byd sori. Ti am cadw cwmni fi? Iawn. Gret, fi gadi lan o'n beth. Dydy o heb... Dydy o ddim di... Gynna i tiwmor. Gynna i tiwmor efo mhen i. Dwi'n marw yma. Dyna fi oedd o. Ath hwnna. Ond os blygodd y metastasis neu yma yn y gyfer amser. Felly ddim drinio fo. Dwi'n mor sori. Dwi'n mor sori yma.
fod ei clywed i ti. Gad i bod. Emma! Gad i bod! Ti'n nabod fi erbyn hyn? Trio cael ffordd ei hun bob tro. O rhaid dwi'n neud o. O rhaid dwi'n neud i allu cwpio. Dwi'n sori. Dwi'n sori am deud celwydd i ti. Ond o rhaid dwi'n neud o. I allu cwpio. Wrth meddwl o'n i'n gwella, o'n i ddim yn marw. Sa'r dydd yn dod o unran. Ond os o fi wedi dweud oedd pawb, os o pobl yn wylo i marw, o'n i'n misio yna, o'n i'n misio piti neb Ond yma. Country fucking hell, beth amdana i? Sa'i wedi cael mor hir ydi, sa'n cael digon amser i delio gyda hyn. Cael digon amser i wneud y mwyaf mas ohono ti. A mi. Fi'n sori. Just ddim moyn dy golli di. Dwi'n colli fi. Dwi'n mwyn beth dwi'n fod i'n neud. Ond mae'r ras yma. Mae wedi bod rhywbeth i ffocws yna fo. I fi. I ni. I wneud ar gilydd. Wedi helpu ni orffen y ras yma, Emma. Emma, please. Please. Ti'n iawn. Mae'n hosi yn ffact. Fi wedi cael ymlaen. Nes i rhedeg i boboedd wedi colapso. O'n i just moyn cyrraedd y diwedd. Fi'n berson mor wael. Na. So dim mor wael â ni. Wrth i headbutt i boi jacket fel hynna. Ti jyst moyn cyrraedd rhywle. Dim byd y bod yn. Pan wyt ti'n rhedeg yr as ma des soldier boy? Ble ti'n siarad cyrraedd? Fi wedi bod yn rhedeg pob dydd ys fi adael o'r arni. Yn ffili beidio. Ond sa'n rhedeg yn un man. Rhedeg band. Nes ti weld pethau gwael yn y rhyfel? Do. Yn dod adre o beth o'n o dda. Yn popeth wedi newid. Na pham mi dal i rhedeg. Sorry. Ond sim pwynt i rhedeg bant yn byd. Cos mae beth bynnag sy'n rhedeg bant wrth o, yn dal o lan y tyn i dwi. Felly paid ti byth yn ddiheirio bod ti'n rhedeg tuag at. Red. Ni'n mynd i orffen yr as ma den i be. Go on. Fi 'di neud e!
Without